Jrai New Free bơni abih bang mơruah ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ mơi kiăng ră ruai biă kơ tơlơi phiăn laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn ta ră anai mĕt wa, mơi ƀuh mơ̆ kơ mơi lĕ jing mơnuih ƀuôn sang. Lu ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ yua hơget gih ƀuah dăng tơpul Dega ta pô. Djă bruă. Anŭn kâo khăp pap abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah, ƀôdah mơi lĕ ôh. Yua dah abih bang ană ƀuôn sang ta pô lĕ, ta mơi ƀuah ta ñu, yua ñu ƀu, ñu kơ djă bruă ka ƀu sŏng lĕ khăn ƀu kơjăp ôh. Yua anŭn mơi ƀuah. Tăp năng ƀu hmâo ôh ngă bruă kơ ană ƀuôn sang nao mă bruă pơ kơ arăng, yua anŭn mơi ƀuah mĕt wa. Pơ kơ ƀing Yuan, grăp rơmông tam yơh mơi mơđung dah đĭ. Anŭn abih bang bruă ta kiăng khăp, ta kiăng ngă kra sang kơjăp ƀuôn sang ta pô, ta khŏm kra kơmeh plơi pla ta pô hlâo. Anŭn yơh kơ ta thâo ngă brơi mơnuih, ta dưi hiăp mơnuih mơkŏn. Anai ană ƀuôn sang ta pô anŭn dŏ mă bruă kơ arăng đôč, ƀu kiăng ngă bruă ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă lĕ. Ta ƀu kiăng lĕ kơ ñu hiư̆m pă lĕ ta mĭn. Anai mơi lĕ ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi ƀu djơ̆ mưč mĕt tih, mưč kơ wa anai ôh, mơi abih bang mơi kiăng ta ñu sa ai, sa tơlơi pơmĭn. Ih ƀuh Yuan. Tui ŏng sơkai Bắc Truyển ñu yua ƀu glĕ sang krư̆. Mă sang krư̆ pia čar Đức, pia čar Đức ñu đôč đuaĭ phăt, ñu pơdah pơhiăp ƀơi anih tơpul ƀuôn gŭm. Ƀuh yơh. Pơ ană ƀuôn sang ta yua kơ ta ƀu dưi hiăp ôh lĕ. Yua anŭn ta pơmĭn lăng abih bang bruă, ta anai yơh tui yơh. Ta anai yơh ta arăng nao mŭt ta mơ̆ng tơpul arăng mă bruă. Kơnơ̆ng ta čih hrăm a ta brơi arăng đôč. Ta anai hiăp trực tiếp sơkai lĕ Truyển, ŏng Truyển anai lĕ. Ta ƀu hmâo hiăp tơ̆ng arăng ôh. Ƀu hiăp tơ̆ng arăng ôh. Ih ƀuh yơh. Yua hơget, yua dah ta kơpah mơ̆ng tơlơi gum gôp mĕt wa. Yuan ƀu djơ̆ ta lĕ mưč kơ ñu, ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh, Yuan lĕ ñu hmâo tơpul ñu lu, cộng đồng ñu lu. Yua hăng tơlơi prăk soh Yuan ñu dưi ngă. Pơ ta hiư̆m pă lĕ. Ta hơdip čar Mi mơ̆, ta hơdip thâo mă bruă mơ̆, yua kơ ta ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi anai. Anŭn dah mơi ruai nao ruai lĕ mơi rơngot mơ̆ kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang anŭn. Khăp hmâo ih khăp ƀuôn sang. Khăp kơđi čar hmâo yơh. Samơ̆ tơlơi khăp anŭn lĕ kiăng ta lĕ arăng kra pơ ta đôč ta ƀu kiăng rơngiă prăk ôh jing. Mă tơlơi anŭn yơh jing ta ƀu dưi hiăp ƀơi arăng. Ih ƀuh Yuan, prăk ñu nao hlâo, anŭn kah ñu dưi mŭt hiăp mĕt wa. Prăk ñu nao tui ŏng Truyển anai ƀuh yơh. Ñu yap ñu sơkai nao tŭ ñu lưng tơm. Truyển anai lĕ krư̆ hrăm dua ih pô ƀuôn sang, ih ƀuh yơh. Ih pô dŏ đom ih hlâo anai. Pơ Yuan hiư̆m pă. Tui tơbiă, ih ƀuh. Yua anŭn ƀing ih lĕ Yuan lĕ ƀu hmâo phân biệt ôh anai ih lăng yơh. Yuan sang krư̆ mơ̆, Jrai sang krư̆ mơ̆, yua hơget ñu ƀu klaih Jrai tlaih Yuan ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi anai kiăng tơña rĭm čô ană ƀuôn sang ta. Lĕ Yuan hiam Yuan mơ̆. Yuan ñu djru ih ñu hmâo cơ hội ih mơ̆. Ñu kiăng lợi dụng ih kah ñu djru ih. Tơdah mơ̆ng ih ƀu hmâo sa mta kơ ñu ƀu thâo djru ih ôh, mĕt wa. Anŭn mơi ƀuh tơlơi abih bang bruă mơi ruă pơnăm suep mă ană ƀuôn sang ta lĕ. Ñu ƀuh mơ̆ Yuan ngă. Ñu thâo mơ̆ samơ̆ ñu ƀu kŭt weh ôh. Ñu ƀu kŭt gum gôp ƀu kiăng rơngiă prăk ôh. Prăk ñu hmâo ñu rơngiă ñu, prăk ñu yơh sa ñu pơyơr ƀing kơnuk kơna Yuan dơ̆ng ñu hmâo. Pơ prăk djru kơ ƀuôn gŭm ñu pă. Ñu mŭt văn phòng anai mŭt văn phòng adih kŭt ôh. Tơpul tơi djơ̆ mơi bơni ôh, mĕt wa ƀuôn sang tơm kơ mơi ƀuh video. Tơi tơpul Y Tuyên Ƀuôn Dap, mơi ƀuh rup ñu pơhiăp. Hmâo ƀơi anih arăng. Tơi tơpul, tơlơi hmâo ayŏng adơi tơpul pơkŏn ta ƀuh rup ôh, kơnơ̆ng nao čă djai čih hră mĕt pơ kơ arăng đôč. Arăng hiăp brơi, ih ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu dưi ôh hiăp ta pô lĕ. Tơlơi anai arăng ană ƀuôn, mơnuih ring, čar pơkŏn ñu mưč kơ ta, Yuan ñu mưč kơ ta mơ̆n. Tui ih ƀuh Truyển anai, ñu ƀu thâo Mi, ñu ƀu thâo Mi ôh. Samơ̆ ñu hiăp tơlơi Yuan hmâo mơnuih sĭt. Ta mơsĕ mơ̆n. Ta kơƀah Mi samơ̆ ta hiăp tơlơi Yuan ƀu brơi arăng pơblang brơi. Tơdah ta ƀu kiăng hiăp Yuan, ta hiăp Jrai, hmâo mơ̆n mơnuih pơblang brơi kơ Mi, anai yơh. Tui anŭn kah ñu găl hăng tơlơi ta pô. Yuan iâu người thật việc thật. Pơ anai ta hiăp čih brơi arăng, brơi arăng pơhiăp brơi kơ ta hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn mơi brơi sem lăng biă tơlơi video Yuan anai, ñu iâu tù nhân lương tâm anai, ông Truyển. 5 tháng 2 tham gia Hội nghị Tự do Tôn giáo Quốc tế ở thủ đô Washington của Mỹ, nhiều nhà hoạt động cho tự do tôn giáo Việt Nam kêu gọi chính phủ Mỹ đưa Hà Nội vào danh sách các quốc gia cần quan tâm đặc biệt, viết tắt là CPC, cùng với những chế tài thích đáng đối với những cán bộ vi phạm ở đất nước Cộng sản. Ông Nguyễn Bắc Truyển, nhà hoạt động tự do tôn giáo đến từ Đức, đồng thời là cựu tù nhân lương tâm ở Việt Nam, phát biểu tại diễn đàn khoáng đại hôm 4 tháng 2 của Hội nghị Tự do Tôn giáo Quốc tế 2025, cáo buộc rằng chính quyền Việt Nam liên tục vi phạm nghiêm trọng quyền tự do tôn giáo, tín ngưỡng của người dân. Và tôi muốn gửi tới cái thông điệp lần này là nhà cầm quyền Việt Nam phải dừng lại tay những cái sự đàn áp đối với những cái người chỉ muốn tu học theo một cái tôn giáo nào đó. Dạ. Ông Y Phích Hơdok, điều hợp viên Hội Người Thượng vì Công lý, nêu trường hợp ông Y Quynh Buôn Đáp, một nhà tranh đấu vì tự do tôn giáo cho người Thượng, bị chính quyền Thái Lan bỏ tù theo yêu cầu dẫn độ của chính quyền Việt Nam. Ông cho biết mục đích khi tham gia hội nghị là để vận động cho những tù nhân lương tâm hiện đang ở trong tù và quyền của người bản địa. Tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng, giám đốc điều hành của tổ chức BPSOS ở Virginia, chia sẻ với VOA rằng tổ chức của ông cùng các hội đoàn tôn giáo quốc tế gốc Việt đang vận động để chính phủ Hoa Kỳ đưa Việt Nam vào danh sách CPC. Phát biểu tại hội nghị vào sáng 5 tháng 2, Phó Tổng thống Hoa Kỳ J.D. Vance khẳng định nhiệm kỳ thứ hai của Tổng thống Trump sẽ bảo vệ mạnh mẽ quyền tự do tôn giáo. IRF Summit là một hội nghị tự Yua anŭn lĕ ƀuh laih mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ tơlơi mơdah anai lĕ tơlơi yăt lĕ, ta ƀuh đah dong kơ tơlơi hơdră, nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump. Ñu kiăng kiă kriê kơjăp hăng ƀing pul, kiă kriê ƀing pul đaŏ, laih dơ̆ng ñu djă nhiệm kỳ tal dua anai. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih tui ông Truyển, laih dơ̆ng Y Phích Hơdok, kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi yăt lĕ. Ruă ruê ñu tŭ juă tơlơi đaŏ, laih tui Y Quynh Buôn Đáp, laih dơ̆ng kiăng mă pia kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn hiư̆m pă ta ƀuh hơdră anai. Brơi ta lăng tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng ta pơñen abih bang bruă hiư̆m pă lĕ. Ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn anai Yuan hmâo tŭ ñu dŏ mơ̆ng anih sang krư̆ anih lŏn čar Việt Nam ñu tui mơ̆ ñu ƀŏk mơ̆ng Việt Nam dih pia anih čar rơngiao. Pơ ayŏng adơi ta tui Y Quynh Buôn Đáp hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀu dưi pia đuaĭ lĕ. Anŭn ta kăn Yuan pia đặt câu hỏi rĭm čô ană ƀuôn sang ta thâo, ta hơdip hăng Yuan. Yuan ñu tui pia ih, ñu pơmŭt brơi ih djă bruă mŭt tơpul anai, mŭt tơpul adih, samơ̆ ñu mơtlaih, mơtlaih ñu tơpul ñu mŭt ih, pơmŭt brơi ih lĕ, ñu kiăng ih pơhiăp anai adih lĕ, ñu quyền lợi. Hơget ih pơhiăp ñu khŏm suan thâo kiăng tui kơ ñu. Ñu kah ñu brơi đĭ. Tơdah ih pơhiăp rơgao mơ̆ng ñu ƀu brơi ôh, mơ̆ng suan thâo anai lĕ ñu ƀu brơi ih mŭt mơ̆ng tơpul anŭn. Yua hơget lĕ? Yua mơ̆ng anŭn ih mŭt jơlan ñu anŭn lĕ či ƀu djơ̆ prăk ta ôh či. Prăk tơ ñu či. Ih khŏm hiăp tui prăk kơ ñu. Pơ tơdah hiư̆m pă ană ƀuôn sang gum gôp ta pô ană dŏ pơ Mi dih anŭn hiư̆m pă ta nộp prăk ñu, ñu yua ñu ƀăng. Lĕ ñu nộp prăk ƀơi quốc hội ta pô, arăng brơi ta pô hiăp. Pơ ta mŭt ta pô Yuan hiư̆m pă, Yuan yơh ñu gai brơi kơ ta, laih dơ̆ng tui hluai hiăp kiăng tui hăng ƀing ƀan ñu čih anŭn. Anŭn kah, tơdah ih hiăp rơgao anŭn ñu brơi ih hiăp. Kăn brơi đĭ lĕ. Yua anŭn mĕt wa brơi ta thâo pơñen kơ abih bang bruă ta hơdip hăng pă anih ta nao pă anih ta dŏ. Ta mă bruă laih dơ̆ng ta kơñăm kơ ta pô, anăm mă bruă kiăng tui yua kơ prăk arăng ôh. Yua dah prăk arăng ta tui hluai arăng gai. Ƀu dah prăk ta pô, ƀu hmâo pô hlơi kiăng gai tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Anŭn mơi dŏ anih anai lĕ mơi ƀuh lŏm ta tơlơi rơngot ană mĕt wa ayŏng ƀuôn sang ta, đa lĕ kơ mơi ñik kơ pô anai, ñik pô adih, ƀuah pô anai, ƀuah pô adih. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah pô adih ñik ôh. Yua dah tơlơi mơi mơthưr lĕ, mơthưr tar ƀar. Bruă ƀơi djơ̆ mơi lĕ ƀu djơ̆, ƀơi bruă ƀơi ƀu djơ̆ mơi lĕ ƀu djơ̆, mơi kiăng ñu pơkra ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai bruă ƀu djơ̆ kiăng mơi lĕ djơ̆ mơi hiư̆m pă lĕ. Yua dah mơi pơhiăp lĕ hmâo rup hmâo anăn mơi thâo rĭt lĕ. Tơdah mơi pơhiăp ƀu hmâo rup ƀu hmâo anăn či mơi ƀlŏr či. Truyền thông lĕ hiư̆m pă, yua dah truyền thông thế giới anai lĕ mơi tui mă dah anai lĕ tui Jrai New Free. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lu tơlơi pơhing Yuan, hmâo mă Jrai, hmâo mă Đê, hmâo Kơho, hmâo Čơting, hmâo djăp tơlơi pơhing hmâo. Samơ̆ tơlơi abih bang bruă brơi ñu yua uy tín trên hết anai yơh. Tơlơi tŏng ten kah arăng thâo sem lăng lĕ arăng ƀuh arăng tui duah. Tơlơi ƀlŏr anai hiư̆m pă, tơlơi ƀlŏr hơwăt arăng ngă čơmơ̆. Duah wăt kơ mơnuih arăng kiăng hmư̆ arăng thâo tơlơi ƀlŏr. Tơlơi hơdip ta anai mơnuih lŏn ala mơsĕ mơ̆n. Ta hơdip ră anai ñu hmâo uy tín kah, arăng thâo či kiăng kơ ta, arăng thâo tŭ jum kơ ta. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀlŏr hơwăt arăng tui arăng lĕ luh ta. Duah wăt arăng hmư̆ arăng, thậm chí ia blang arăng kiăng brơi ta ñu ta arăng ƀu brơi lĕ. Yua arăng ƀlŏr. Anŭn ƀă, anŭn rơkâo khăp pap abih bang ayŏng ƀuôn sang, ƀu djơ̆ mơi hiăp abih bang ôh, tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ kiăng hmâo rup, hmâo anăn, hmâo ƀuh kah mơi thâo hiăp, mơi thâo yit lĕ, mơi ƀu djơ̆ cung cấp thông tin pơplĕ, thông tin plĕ ôh. Tơ hmâo mơ̆ cung cấp thông tin plĕ plĕ tơ ƀing Yuan anŭn ƀuh ñu yua gah YouTuber anŭn lĕ ñu mă bruă anŭn đŏk kơnơ̆ng hmư̆ sa pơhiăp đôč tơ ƀuh rup ôh. Tơdah kơ mơi anŭn mơi pơdah rup ƀuh rup. Pơ ƀing ta anŭn hmư̆ sa pơhiăp ƀuh sa. Ñu yua đuaĭ anŭn rup djai đôč jing. Tơlơi anŭn ƀuh pô ñu ôh. Tơlơi anŭn ñu ƀlŏr, hmâo blah ñu blah mơ̆n, ƀu hmâo djai ñu lĕ djai mơ̆n. Anŭn tơlơi truyền thông ñu yua giả mạo anŭn. Mơ̆ng anai truyền thông chính thống, chính thức, tăm yơh mơi ƀuh rup mơi pô anăn mơi pô. Tơ ƀuh mơi lĕ ƀuh, tơ ƀuh mơi lĕ ƀuh. Mơi lĕ jing bằng chứng phŭn hơdip, ƀu djơ̆ bằng chứng djai ôh. Anŭn mĕt wa ah, rơkâo khăp pap abih bang hlâo jih mông bơni ta ƀă anih ta ƀă blai, Jrai New Free bơni abih bang, ih hmư̆ laih kơ tơlơi tơpul mă bruă ră anai lĕ arăng phŏng tơlơi soh Yuan. Kiăng pơmŭt kơ lĕ danh sách đen CPC. Kơñăm mrô sa ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kiăng phak ƀing mă bruă kơnuk kơna. Lĕ dơ̆ng kiăng brơi tơ ñu kiăng mŭt mơ̆ng ar kiăng mơčih tơlơi bruă mă, mơ̆ng tơlơi quy ƀơ̆ng, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi tự do tôn giáo, ƀu brơi ñu mŭt mă ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng Jrai New Free anai. Bơni abih bang.